nagiinom ko, walang pulutan, no? Pero, rambutan. may pulutan. Ikaw, ayan ang pulutan rambutan, no? Ito, ayan, no? Rambutan, no? Aabutin na lang. Aabutin na lang. May pulutan na, oh. Sarap. Ayan, no? Pulutan, libre pulutan, no? Baka, ayaw nila maniwala, eh. Green, pero matamis yan, no? Uy! Malanggam. Malanggam. Kompleto na sila. Pumitos ako ng dalawa. Gusto lang ni Moy, sumaya yung sarili niya. Pulutan namin. O, yan o. Doon lang pumitas. Doon lang pumitas. Rambutan. Rambutan. Kuha. Pulutan namin sa taas.